Koikoi i om zongin ah, biakinn i pai zo a, i pai zo kei a, nisim naisim a tu Topa tawh i kizop den ding, ama kammal sim den ding. Tuni-in ah ei a dingin ah Pasian kammal pen ei a dingin i kha a neih manin ah, i kihawm zo kei zongin ah, nisim a ama kammalte i sim den ding le amah tawh i kizop tawntung ding. Amah tawh kizopna hoih penpen in bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah nungzuite hi ta leh Pasian hong gen bel maw, tawh Jesu mahmah in zong thu ngen un, thu ngen tawntung ci. Jesu mahmah in zong amah Pasian ahi hanga amah mihing ci le sa ihna tawh thu nget cih tak ma ngen maw, tawh. Zingsang lol mahmah thu ngen, mual tungah, Olive mual tungah kah. Amah zong mihing ci le sa tawh lungkham mahmah in ah thu ngen den ahi ve. Singlamteh tungah a kikhai ma ding bangin ah a tuah ding haksatnate leitung ci le sa tawh ngaihsut cianga baihsa lo, thuak ngak ngiat lo. Ahi zong a bang ci, lungkham lua in ah khitul khua-ul tui malte sisan banga luang liang zah donga Pasian kiang thu ngen maw, tawh. A nungzuite na zong nai khat nangawn tutpih zo lo thunget hi mawk ahi ve. Tua mana eite na, note in zetna tuah lo na thu ngen tawntung in ci. Tua man tuni-in ah ute naute, ei ah hih lai munah Pasian tawh a kizom taktakte ding i hih manin. Amen. Amen. Pasian a nei taktak i Pa kiangah, i Pa tawh kiho den ding, i Pa tawh kizop takpi ding. Amah pen, i Pa pen, Pa cih theihna in bang, i Pa taktak ahih manin ah, leitung ci le sa pate pen Pa hi mah ahi zongin, i Pa taktak pen i Pasian ahi ve. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ah amah tawh kizom a, amah tawh holim a maw, tawh, amah tua dingah ut ngei i Pasian ahi ve. A bawlsa mite, a bawlsa nang le kei, amah tawh holim ding, amah tawh kithuah ding a ut, amah tawh maw, tawh fellowship ding a ut i Pa ahi ve. Note leitung pen un kong nusia kei ding, kong taisan kei ding cih man tuni-in ah nisim naisim in ah amah eite tawh om khawm a, mit tawh i muh theih loh hang, i lawn theih loh hang, eite tawh om khawm i Pasian, Emmanuel Pasian ahi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa in hong ompih, hun pha hong pia in, kum thakte zong, Christmas zong nuamtak dawn thei dingin Topa in ei pawlpi mi mimal kim khat ciat tuni ciangciang Topa in cidamna hong pia, bangmah buaina nawngkaina om het loin, kum thakte zong, Christmas te nuamtak dawn thei ding ahih manin Topa tungah lungdam hang. Amen. Cidamtak a i dawn kim thei dingin thungetna ah phawk in, kum thakte nuamtak dawn theihna dingin Topa kiang thungetnate phawk in, 2025te sang hong tung ding kum 2026te a thahat zaw leh Topa hoihna, Topa dinna, na lianpipi a sem zo zawte i ngiat in kithak suaksak ding kum thak sungah. Tua man tuni ciang Topa in hong kepnate hang lungdam hang. Topa in, maw, tawh, tuni ciang pawlpi mi a neu pen pan lian pen hong kem a, natna satna liang, lauhuaina tuamtuam om het loin, haksatna sih theihna a om lo hi lo a, natna satna a om lo hi lo a, nisim in ah i theih loh hang, lauhuai theihna, dipkuat theihna, siatna tawh kidim leitung hi. Tua man Pasian kepna, Pasian angvanna om kei leh nisim i nuntak minute khat second khat na leng zong pen ei le ei a kinungta zo lo ding hi. Jesu in bang ci, zing ciang ding, mailam hun dingte lunghimawh kei un. Tu le tu, tuni a ding lunghimawh un a ci. Ei mihingte na i lunghimawh bulpi in bang hiam cih leh, maw, tawh, tu hun cia mihau, milian, mipil, misiamte a lunghimawh in bang, mailam hun a neih le lam dingte, mailam thu ding vive ve. Tu laitak i dinmun a ding lunghimawh lo zaw in ah, maw, tawh, mailam a bang a ding lunghimawh. Tua ahih manin mailam hun ding bangmah i gen thei kei a, Pasian tawh kizopna ah tu mahmah hun, tu le tu hun, hun khat khit hun khat, nisim i nuntakna pen amah tawh i man den ding kisam penpen hi. I nuntakna Kuamah in gen thei lo hi. Praise the Lord. Tua ban Pasian tawh kizopna pen maw taw, mei bang khat hi leh tangsak den ding. Tua i kizopna pen a tan den ding thupi ahi ve. Tang lopi in mailam hun a tangsak ding cih dan kingah lo maw taw. Tua ahih manin ah Pasian tawh kizopna pen tangsak den ding. Zing ciang tuni tangsak kei ning e, zing ciang ci ning e cihte hi lo in ah maw taw. Pasian tawh kizopna pen zing ciang hi lo in tu le tu a i nuntakna. Zan i mut ciangin bang thu piang ding en thei lo. A taktakin ngaihsun lehang zan i mut kal nang leng pen a taktak a si i ve. Pasian hong kepna hang tawh ama hangah zingsang khua vak mu kikin a khangno thei ve. Praise the Lord. Amen. I mut kal nangawn ah misi bang hi lel hi ve. Ahi Pasian in eite hong khanglosak kikin ah ama bawlsa nitang khuavak phang musak kikin i nasepte i maban tawh hong zomsak thei in ama min hong phatsak kik thei cih pen i Topa hang bek ahi lam tuni i phawk hi. Halleluiah. Amen. Amen. I tua i Topa minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Khai tuni takin Christmas Jesu hong suak pawite dawn nuamtak dawn thei ding zing ciang thai ciangah hong hi to ahih manin tua le tuni na tua Topa eite tawh hong omkhawm Pasian, Emmanuel Pasian, Pasian, i Pasian, i Pa taktak i Pasian, Pa aw, i cih ngaungau ding kisam ahi ve. I Topa Pasian pen. Praise the Lord. Amen. Pa aw i cih ngam tak kei a, Pa aw, Pa aw, Topa aw, ka Pasian aw i cih ngaungau ngam, i cih ngaungau ding, i sap ngaungau ngam ding tuni-in ah tha kong pia nuam hi. Halleluiah. Eite tawh hong omkhawm nuam Pasian, eite tua banga i sap ding a deih Pasian ahi hi. Tua manin ah Pasian in na a bawl ciangin, Pasian in na a sep ciangin geelna le nei lo in mawk sep lo hi. Tua man Jesu hong suahna thu i gen nuam hi. Praise the Lord. Amen. Tua i gen ma-in i thulu dingin bang hiam cih leh, eite tawh hong omkhawm Pasian, Emmanuel Pasian ahih kei leh, Amen. Pasian nasepna, Pasian hi in, Pasian nasepna i thulu ahi hi. Emmanuel, eite tawh hong omkhawm Pasian ahih kei leh, hi in Pasian nasepna ahi hi cih i thulu ahi hi. I gen nop bulpi in bang hiam cih leh, Pasian in leitung na khempeuh bawl ding ciangin geelna lo in mawk bawl lo hi. A kipat ciang Pasian vantung le leitung a bawl, na khempeuh a bawl tak ciang amah in blueprint khat nei. Pasian in tua blueprint mah tawh a geelna khempeuh hoih len in koih khin ta hi. Mawk sep lo hi. Engineering khat in ah, inn lamte khat in ahi zongin mah tawh na a sep ding ciangin blueprint nei hi. Geelna hih ding, hih bang, hih bang ahih leh, hih bang, hih bang hih ding ci-a geelna kician a neih kei leh pen a nasepna piang lo ding, ong mial lo ding ahi ve. Tua man Pasian in ama blueprint mah tawh na a sep a bawl ciangin ah blueprint nei a, tua blueprint in, tua ama geelna blueprint in pen, tua blueprint, tua ama geelna hang vilvel tawh leitung tuni dong a kho lai hi ve. Tua leitung a kho, a khosak lai, tuni ciang a kisiasak lo. Tua in bang hiam cih leh i Topa Jesu Khrist hang ahi hi. Halleluiah. Amen. Pasian in vantung leitung bawl in ah mihingte hong bawl hi. Mihingte bawl tak ciang a masa in amah in bang ci? Sing huan khat bawl in, Eden huan ah a bawl mi Adam bawl in, ama lim le mel sun in bawl. Adam a dingin ama nakgu panin a tomin gen to le Eve hong bawl. Singgah, huan sungah singgah khempeuh na ne thei ding uh hi. Ahi zongin sia le pha theihtelna na ne kei ding uh hi ci ve. Na nek ni-in na si ding uh hi ci. Ahi zongin Pasian in tua ci hang, leitungah, mana dawimangpa in ah, Eve, Adam i nakguk pan a kibawl a zi, amah huh dinga bawl a zi maw tawh hong khem tak ciang leitungah mawhna hong lut in, Pasian tawh mawh, leitungah mawhna om ma-in mihingte, Adamte, Adam Pasian tawh kizom a kikhawl, fellowship a kiho ahi ve. Maw tawh, pa ta, pa ta bangah vak khawm, a kiho khawm. Maw tawh, nuam a sa mahmah Pasian tawh a fellowship khawm hithiat ahi ve. Ahi hang mawhna om tak, hong tun tak ciangin ah Pasian tawh hong kikhen hi. Pasian tawh hong kikhenna hangin pa, Pasian pen siangtho, thuman, thutak ahih manin amah mawhna tawh kigawm thei nawn lo. A bawlsa mite tawh hong kikhen tak ciangin ah, hun khat lai-a amah Pasian le mihingte kiho thei, direct a kiho ahi ve, Adam le Pasian. Maw tawh, ahi hang mawhna leitung hong tun tak ciangin Eve hangin Pasian in na nek ni nun si ding hi a cih, a cih mah uen, tua kipanin tua mawhna hangin sihna hong tung a, tua Pasian in ahi zongin aman ama geelna blueprint om khin ahi ve. A bawlsa nang le kei, a bawlsa mite, a tate, aman that ding deih loin amah in mawk bawl lo a, tua blueprint leitung pian ma pekin, maw tawh, Jesu sungah eite hong Pasian hong teel khin zo hi a cih mah uen, Efesa lian 2na sungah leitung pian ma pek nangawn a Pasian eite hong teel khin a, Jesu in a bawl, mihingte bawl laitangin ama blueprint ahi tua Jesu hangin tuni dongin nang le kei a nungta lai leh leitungah kisia lo ahih lam tuni-in ah i phawk ding kong gen nuam hi. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua blueprint Adamte in ah singkang nek khit takteh amau pen leitung ci le sa tawh hong sih pah lo hang, direct a spiritually maw tawh, kha tawh kisai thu ah a si hong hi ta hi. Nuntakna nei nawn lo. Tua mah eite nangawn zong tuni-in ah hih lai munah ute naute, i hun ding pen kiciangtan hi. Tu laitakin ken note mah thu ka gen kei na, ni khat ni ciang ka nuntakna bei ding hi. I nuntakna bei ding hi. Ahi zongin Jesu hangin eite lametna nei hang a, Jesu hangin tua Pasian in hong kamciam ahi nuntak tawntungna blueprint tua Jesu sungah om hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin ah dawimangpa in ah a khem khit takteh, maw tawh, na suan na khak, numeinu kiang bang ci, na suan na khak le dawimangpa gulpi tungah bang ci, na suan na khak kido ding hi ci hi. Ahi zongin numeinu suan in, numeinu sung pana piang suan le khak a cih tua Pasian i blueprint, leitung pian ma nangawn aman a gel khin ahi ve. Tua gel khitna in tua na suan na khak a cih tua numeinu tungah Jesu a na gen khin ahi ve. Leitung pian ma pia Pasian a na gel kholhsa. Leitung mite khempeuh a hotkhiat theihna dinga Pasian in numeinu tungah na suan na khak in ah gulpi lutang tuan nim ding hi. Ahi a gulpi suan le khak in na suan na khakte a khe tultul ding hi. Kido ding, kilang nei ding hi ci hi ve. Pasian in hih bangin Piancil a lian 3na sungah maw tawh, a lian 3na sungah tua banga thu na pia khin ahi ve. Cihnopna bang hiam cih leh Pasian in a taktakah leitung mi khempeuh a si ding hi ve. Mawhna thaman ah, Adam mawhna hangah. Ahi zongin ama geelna nei lo, na mawhmawh lo, ama blueprint tua Jesu hangin mi khempeuh, leitung khempeuh a om lingleng i hih lam tuni-in ah i kiphawk ding. Tua manin Jesu in tuma kum 2000 lai-in ah Bethlehem khua hong suak in, amah in Calvary mual singkhuam tungah gulpi lutang tuan nimin, Leitung mi khempeuh na pua, leitung mi khempeuh i mawhna pua in Calvary singkhuam tungah amah hong puaksak in, tua khempeuh amah in hong zawhsak in, sihna panin, sihna dawimangpa vangliatna pan gualzo in dawimangpa tungah thu khen khin ta hi ci. Praise the Lord. Na suan na khak in gulpi lutang tuan nim ding hi, tuan zo ding hi a ci mah in, tuni a ute naute i Topan hong zawhsak khin ta hi. Halleluiah. Amen. Mawhna panin eite in a suakta Jesu Khrist hangin tuni a suaktate hi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin a den a i gen ahi, eite tawh omkhawm Pasian, ahih kei leh hih in Pasian nasepna hi cih i thulu in bang hiam cih, Jesu hong suah ding ciangin Matthai a lian 10, Matthai a lian 1 neu 21 na bang ci, amah in tapa nei ding hi. Tua tapa in ama mi pawlte mawhnate sung panin gumkhia ding ahih ciangin a min Jesu na phuak ding hi ci-in a hilh hi. 23. Matthai a lian 1 a neu 21. A lian 1 a neu 23 na bang ci, en un, nungak khat gai ding a, tapa a nei ding hi. Tua tapa min Emmanuel kici ding hi, a ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihnopna hi. Eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihnopna hi hi. 25na, ahi hangin a ta suah matengin a luppih kei hi. Tua tapa min in Jesu a phuak hi. Jesu a min ding zong ama suah ma kigel khin ta. Na khempeuh Pasian in a blueprint om khin ta. Leitung pian ma pek nangawn ah amah in gelna nei khin ta. Tua gelna hangah tuni-in leitung a kisia lo lingleng, eite a om lingleng thei lai hi ve. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin hih lai munah Emmanuel, Emmanuel a cih a khiatna in bang ci, eite tawh hong omkhawm Pasian a cihnopna hi ci. Hun khat lai in a i gen masa hi. Adam leitungah mawhna hong tun ma-in Pasian mihing a bawl masak peuhpeuh Adam tawh Pasian lawmta bangin, pata bangin, kikhawlin, kiho-in, garden huan sungah, Eden huan sungah nuam a sa mahmah. Fellowship Pasian tawh kikhawl ahi ve. Ahi zong mawhna hong tun takteh kikhen. Adam mawhna khit ciangin hun hong pai to in ah, Piancil sungah bang ci, Pasian in a mi Israel mite tungtawnin, Abraham suan le khakte tungtawnin Pasian in mihing leitung mite bangci bang a hopih, direct a hopih thei nawn, direct a amah tawh ki-fellowship thei nawn lo. Bang hang? I mawhna hangin hong kikhen ta. Ahi zongin Pasian in mite tawh thu a gen ciang, mite tawh thu a piak ciang, mite tawh kiho ciang, kamsangte tungtawnin hopih, kamsangte zangin Pasian in thu hong pia hi. Bang hang? Adam leitung mawhna om ma bangin Pasian in hong hopih ziauziau, kikhawl thei lo. I mawhna hang ahi ve. Tua Lai Siangtho khempeuh i et toto takteh, mawhna hong tun khit takteh, Adam mawh khit tak ciangin a maw tawh, Adam mawhna hun khat, Adam mawh khit hun hong paito a, tua khit tak ciangin Jesu hong suah hun thum Pasian in leitung mite hong i, leitung mite tawh Pasian i kizop zia i, Adam mawhna in Pasian le mihingte direct in kiho thei. A mawh khit tak ciang Pasian in kiho thei nawn lo in, kamsang tungtawn ahi zongin, siampite tungtawn le kamsangte tungtawn ah Pasian in a mi Israelte zangin leitung mite etteh ding, leitung mite in Israel mite tungtawnin Pasian a nungta Pasian i theihna ding Abraham suan le khak telin, Abraham telin, ama tungtawnin tuni dongin leitung mi khempeuh a nungta Pasian thei hang a, Jesu hong pai ma, tuma kum 2000 lai a suah ma ciangciang sung i et takteh Pasian mite bangci bang hopih a, Pasian mite tungah bangci bang thu khen a, bangci bang thu pian cin, kamsangte tungtawn pan. Amen. Pasian in thu gen hi. Koici bangin gen hiam cih leh kamsang Pasian a mite kua zang, Moses zang, Elijah te zang, Isaiah kamsang, Jeremiah kamsang cih bangin kamsangte tungtawn Lai Siangtho ah amah in mihingte tawh amah in thu hong pia hi. Ahi zong hih hun nunung tak ciang ci leuleu Pasian eite tawh hong omkhawm hi. Halleluiah. Amen. Pasian in direct in eite tawh hong kiho leuleu hi. Koici bang hong kiho leuleu? Pasian mi bangin hong pai-in, mi bangin hong piangin, Mary sungah hong suakin, den a i gen ahi bang a mite gumkhia dingin amah hong pai ahi ve. Tua hi leh amah bang i Pasian, den a i gen ahi Jesu ci. A min din Jesu na puak ding. Bang hang a in a mite honkhia ding hi ci hi. Jesu khiatna in bang Pasian honpa, Jehovah gumpa cihna hi ve. I tel ding a Jesu khiatna. Pasian min in pen Jehovah hi a, Lai Siangtho Thuciam Lui ah. Ahi zong Thuciam Thak ah a min in Jesu bang hang ci? Jehovah gumpa, Jehovah honkhiapa, Jehovah tankhiapa cihna hi ve a min pen. Praise the Lord. A min in Jesu na phuak ding hi ci hi. Tua hi leh i mawhnate panin a gumkhia ding, a honkhia ding, a tankhia dingin Jesu hong pai a. Koi lai munah Isaiah lian 12, a neu 2 pan 3, 4, 5, 6, 7 en suk lehang. En in, Pasian in keima kihotkhiatna ahi hi. Amah ka muang ding a, ka lau kei ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian in thahatna le vangliatna hong pia a, amah in keimah hong honkhia pa ahi hi, a cih hun hong tung ding hi ci hi. Tui siangtho in a dangtakte lungdamsak mah bangin Pasian hotkhiatna tuikhuk in a mite lungdamsak ding hi. Ni khat ni ciangin mite in Topa tungah lungdamna ko unla, a min loin amah hong huh ding ngen un. Minamte khempeuh lakah ama septe kitheisak unla, ama min kiliansak hi ci-in gen un. Amah in minthang takin sem khin ahih manin Topa tungah phatna la sa un. Leitung khempeuh ah hih thu kitheisak un. Isaiah lian 10 le neu 2 na bang ci? En un, Pasian keimah kihotkhiatna ahi hi. Amah in, amah ka muang ding a, ka lau kei ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian ka thahatna le vangliatna hong pia a, amah in keimah hong honkhia pa hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Amah i Pasian pen keimah hong honkhia pa hong suak hi ci hi. Maw, Topa i Pasian pen eimah hong honkhia pa hong suak ahi ve. Tua in koi ah Jesu mi banga hong pianna in eite honkhia dinga tua i Pasian hong suak ahi ve. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua hi leh Late lian 118. Late lian 118na sungah en suk leuleu lehang. Late lian 118 neu 21na panin 29na. Late lian 118, a neu 22 panin sung ni. Inn lamte in a nilkhia suang pen inn kiu suang bulpi suak khin ta hi. A neu 23na, hih in Topa nasepna hi a, eite mit ah lamdang hi. I thu bulphuh ahi. Hih in Topa nasepna hi a, eite mit ah Mana, hih in Topa nasepna hi a, eite mit ah lamdang hi. Praise the Lord. Jesu i hong sepna, amah i hong hotkhiatna pen i Topa nasepna hi ve. Amah eite tawh omkhawm Emmanuel Pasian i cihcih. Tuni ah Jesu nasepna, Pasian nasepna hi ve. Jesu hong suahna, Jesu hong gupkhiatna, Jesu hong tatkhiatna. Amah eite tawh omkhawm i Pasian ahi hi. Amah eite gumkhia ding, honkhia dinga amah nasepna hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin den a i gen ahi, i Pasian pen amah eite gumkhia ding, honkhia dinga amah hong pai ahi hi. Praise the Lord. Amen. Isaiah lian 43 a neu 1, 11na bang ci, kei, keimah in Topa ka hi a, kei sim lo honpa dang om lo hi ci. I Pasian lo ngal, Topa lo ngal, honpa dang, gumpa dang, tanpa dang om lo hi. Tua mah amah i Pasian pen eite gumkhia ding, honkhia dinga hong pai tua i Topa Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Den a i gen ahi, Pasian in mite a hopih ciangin, mite a thu a piak ciangin, mawhna, leitungah mawhna om man direct in i kiho a, ahi hang mawhna om tak ciangin kamsangte le siampite tungtawn bek panin kizom thei hang a, ahi zongin hih hun nunung ciang ci. Hebru lian 1 a neu 1 pan 3na sung en suk le. Hebru lian 1 neu 1 pan 3na sungah, a beisa hunah Pasian in kamsangte zangin i pu i pate tungah a lamdang, a lam tuamtuam tawh a khenkhenin thu na gen ngei zo hi. Ahi zongin tu hun nunung ciangin leitung vantung na khempeuh a bawlin a zat, a tawpna ah na khempeuh luah ding a seh a Tapa zangin eite tungah thu hong gen hi. Tua Tapa in Pasian minthanna vang hong tangsak, tangkhiasak a, Pasian lim taktak mah hong pua in, ama kampauna tawh leitung vantung buppi pai-in a kip hi. Mihingte mawhna panin, panun a siansak khit ciangin vanglianpipa Pasian taklam vantungah a tu hi. Praise the Lord. Tuni tua i Pasian amah eite gumkhia ding, honkhia dingin honpa tanpa in hong pai a, hong paina in bang, mi bangin hong piang a, amah in eite ama kampau mahmah tawh eite, amah in hun nunungte bang ci, tua Jesu in eite Pasian amah tawh direct in Jesu tawh eite kiho kik thei ta hi. Hun khat lai-in kamsangte le siampite zangin amaute tungtawn panin, maw taw, lam tuamtuam bek tawh Pasian tawh i kizom thei a. Ahi hang Jesu i Pasian, tua Pasian Topa hong pai ta, amah in ama nasepna lamdang, amah in tua bangin na hong semin, den a i gen ahi. Late lian 118 neu 23na, hih in Topa nasepna hi a, eite mit ah lamdang hi. Eite tawh omkhawm Emmanuel Pasian i cih tua Topa Pasian pen eite tawh omkhawm Emmanuel Pasian, amah in hih ama nasepna hi a, ama nasepna in eite pen amah in kamsangte zang nawn lo, siampite zong zang nawn lo, direct in amah kuda in hong pai in, amah mah tawh eite kiho in, amah mah tawh hong hopih in thu hong pia khin hi. Halleluiah. Tua Tapa, tua Jesu in Pasian lim le mel, Pasian hihna, Pasian vangliatna khempeuh a nei, Pasian hihna bukim a nei, Pasian lah ahi, Pasian mahmah hi. Eite gumkhia dinga hong pai, eite gumkhiapa tua Jesu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Tua manin i gen nopin bang hiam cih, tua i Topa Jesu pen amah in kamsangte zang nawn lo in ah, amah mah hong pai ngiat in, amah mah in hong hopih leitung mite, amah mah in thu hong pia, gupna ngah theihna ding. Amah in Pasian tawh kizop theihna ding, Pasian thu hong theisak, Pasian thu hong gen, thuman thutak hong lakin, ama thu, ama khekhap a zui dingin, amah mah in hong makaih in, amah mah in hong pattah masa hi. Na khempeuh amah mah in hong zawh khit tak ciangin, vangliatna khempeuh amah in luah in, amah in nei in, Pasian vangliatna khempeuh, Pasian taklam a cih ciang, Pasian vangliatna khempeuh amah in a zawh khit ciangin, ama vangliatna khempeuh tawh amah kidim hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin i gen nop in bang hiam cih leh tuni-in ah, i Pasian mi banga hong pianna in bang, eite etteh ding, eite gumkhia ding, eite in Pasian tawh i kizop theihna ding, Pasian zia bang i kalsuan theihna, amah lam hong hilh, lam hong lak Topa hi a, ama nasepna, Galilee gam ah hong vak lai-in, Pasian leitungah mi bang hong pai laitakin, ama nasepna lamdangte, ama hong gen thute pen kamsangte zang nawn lo, siampite zang nawn lo, amah mah Pasian, amah mah in hong sem, amah mah in hong hih, amah mah in hong bawl, amah mah in thu hong pia. Tuni-in ah ama thupiakte, ama hong sepsakte umin muangin i zuih ding bek aman thu hong pia khin ta hi. Halleluiah. Ka thu zui un, ka thu mang un, ka thupiakte ngai un, a cih mah bangin, tuni-in ah ute naute, tua eite gumkhia dingah tuma kum 2000 lai-a Bethlehem khua hong suak tua Jesu in eite Topa, gumpa honpa ahih manin, ama thupiak bangin zui-in, ama hong thupiakte mangin, ngai-in, i muan i up ding tuni-in ah eite mawhpuak ahi hi. Ama khekhap zui dingte hi hang. Praise the Lord. Amen. Tua i biak Topa Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua manin Jesu lo ngal, tuni Pasian lo ngal gumpa dang, honpa dang om lo hi. Tua man tua Jesu lo ngal eite in gupna, hotkhiatna i ngah nading dang, Pasian in vannuai kici-a min dang khat bek hong piak om lo hi ci hi. Peter in ah, Sawltak lian 4, a neu 14na sungah, vannuai kici-a eite in gupkhiatna i ngah theihna ding, hotkhiatna i ngah theihna ding, Jesu min lo ngal Pasian min dang khat bek hong piak om kilkel lo hi ci hi. Tu-in ah Jesu min lo ngal eite in gupna i ngah nading om lo hi. Tua mah bangin gupna i ngah theihna dingin, mawhna a mai theihna dingin Jesu min bek om hi. Praise the Lord. Amen. Tua mah bangin Sawltak lian 2 a neu 38na bang ci, Israel minam khempeuhte in ah, tua hi leh ko ka mawhnate uh bangci mai thei ding, gupna koici ngah thei ding ki-om ci-in a dot ciangin, nungzui 12te in dingto in, Peter in bang ci, na mawhnate uh na hong kimaisak theihna ding, na mawhnate uh kisik kik in, na mawhnate uh kimaisak, Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua hi leh Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci. Praise the Lord. Tuni i gen hi, tuni i gen thu sungah a thupi in bang teng om hiam cih leh, Jesu min in gupkhiatna min ahi. Jesu hong sepsaksa, Jesu hong sepna in Pasian nasepna, Pasian mahmah, amah mah, Pasian mahmah, amah mah hong sepna hi cih i theih ding. Jesu mi banga hong pianna, Jesu hong suahna in eite tawh hong omkhawm Pasian hi cih i theih ding. Hih thu thum leh hih Pasian nasepna khempeuh pen Pasian in leitung mi khempeuh i manthat lohna dingin piancil, leitung pian ma pekah Pasian geelna, Pasian i blueprint geelkholhna hi cih i theih ding. Tuni hih nam li, tuni-in ah i ciapteh ding ka deih hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin gumpa dang, honpa dang om lo ahih manin Jesu lo ngal ei a dingin gumpa dang, honpa dang om lo hi. Tua manin tua Jesu nasepna hong sepsaksate pen i mit mahmah in thei a, i aw mahmah in za hi. Tua manin Pasian tawh direct a amah tawh leitungah a kiho, a kizom, Jesu hangah kizomte, amah in kamsangte, siampite tuni dongin zang nawn lo a, nang mahmah in Pasian tawh na kizom nop leh Jesu sam in. Jesu min tawh, Jesu min a sam mi peuhmah in gupkhiatna ngah ding hi ci Paul in Rom a lian 8 a neu 9-na sungah. Tua leh bangci sap ding ci? Lungdamna thu gospel tangko ding kigen ding hi ci hi. Tua Jesu a min za lopi in, tel lopi in kuan bangci sap thei ding ci hi. Tua man nang le kei tavuan in bang lungdamna thu gen ding, tua min a thei nai lo mite kiang tangko ding, a gen dingte hi hang. Praise the Lord. Amen. Tua man ute naute, tua i Topa Jesu in eite tawh omkhawm i Pasian ahi a, ama nasepna in Pasian nasepna hi a, ama hong, amah tawh eite direct a a kizom, i kizopna in Pasian tawh hun khat lai-a i kizopna a kitat kamsangte bek hi nawn lo in tuni-in ah mi khempeuh a neu pen a mawl a hai ahi zongin, a pil a siam a hau ahi zongin, Jesu tawh, Pasian tawh a kizom nuam khempeuh in tua Jesu min samin lungsim takpi tawh tua min i sap leh amah in hong dawng ding hi. Amah tawh kiho ding a, amah tawh kihona, i kizopna in Pasian tawh a kizopna hi a, kei loin note in Pasian tawh na, kei tawh loin nong kizop kei leh bangmah na hih thei kei ding hi. Kei tawh loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi. Keimah lenggui ka hi hi a cih mah bangin Jesu in lampi a, nuntakna hi a, Jesu in kongpi a, amah tawh loin zong vangam kilut thei lo ding hi. Tua manin amah loin na khat bek hi thei lo ahih manin ama hang vilvel tawh tua Jesu i gel, Pasian i gelkholhna, tua blueprint, ama gelkholhna omsa tua Jesu ni khat ni ciangin Piancil sungah na suan na khak, numeinu le gulpi suan le khak a cih tua Jesu ama gelkholhna vilvel tawh tunin lametna nuntakna a nei ahih manin tua lametna nuntakna pen a kicingin hong pia, aman hong zawhsak khin ta. Tun nang le kei in ute naute, a gualzote hi a, lametna taktak, lungmuanna taktak kicing a neite man tua i lungmuanna, i lametna taktak pen ama hong pai ciang a kimin ngah ding. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitakin ah ute naute, a kimin i ngah nai loh hang hun khat ni ciang gen zawh loh lungdamna ngah ding a, Kha Siangtho i ngah tak ciangin a kigen thei lo, Peter in bang ci, unspeakable joy ci ve. A kigen thei lo, kam a gen thei lo lungdamna i ngah mah bangin tua tawh, tua pen Pasian i tawh i kikholh taktak ciang, vangam i tun taktak ciang i lungdamna kepsak kholhna hi ve, Kha Siangtho i ngahna pen. Tua tawh gen zawh ding hi lo, tua sang nasia zaw, nuam zaw ding ahih manin tua kicing lungdamna pen hong tung ding. Bangbang piang ta leh van le lei mangthangin, huihpi guahpi, van le lei kisian a cim zongin i Topa muanhuai gige hi. Halleluiah. Amen. I Topa in hong zawhsak khin gige hi. Halleluiah. Amen. Amah nungta hi. Halleluiah. Sihna panin amah thokik hi. Halleluiah. Amen. Zan ni tuni Jesu kikhel ngei nawn lo hi. Halleluiah. Pasian vangliatna, Pasian minthanna, Pasian gelkholhna, Pasian blueprint ahih manin tuni kikhel ngei lo i Pasian. Lametna pha kamciam hong guan ahih manin tunin tua lametna a ciam kha a neite ahih manin tunin nang le kei i thanem nading, i lungkiat nading om lo a, tunin Pasian eite tawh omkhawm i Pasian in Emmanuel Pasian, Pasian nasepna ahih manin hih Pasian nasepna amah tawh eite nisim naisimin a kizom ding hong deih Topa ahih manin tuni-in ah amah tawh holim khawmin, ama nasepnate lungngai-in, Topa hong sepsak ta, ama hanga i hamphatnate, i suahtaknate, i lungdamnate tuni-in ah gen zawh ding hi lo a, tuni-in ama hehpihna la Israel minamte lamet bei-in a om laitakin, Kahla sungah bangci Jeremiah in ah, Topa hehpihna hi kei leh i mangthang mang ding khinta hi. Ahi zong Pasian hehpihna in zing nisuak bang thak tawntung hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Late lian 128, a neu 29-na bang ci, Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh ama hoih a, ama itna kipkho tawntung hi ci hi. Tuni ute naute, i mangngilh loh dingin ah, Jesu tuma kum 2000 lai-ah Bethlehem khua hong suahna in, inn lamte na nilkhiat uh, mite in sang loin nial mah taleh, a mite nangawn in sang zo kei mah taleh, tua nilkhiat, tua Jesu pen innkiu suangbulpi suak khinta hi ci. Tua man i theih gige, i phawk gige ding, i Pasian, i Topa Pasian, eite honkhiapa, gumkhiapa in hong pai tua Topa hi. Abraham in ah a tapa Isaac Pasian a ngelh laitakin bang ci, meihal biakpiakna a ngawng tan dingin a kithawi laitakin, a tan ma-in ah bang ci, Isaac in ah bang ci, Pa aw, tua leh meihal biakpiakna pia ding hi leh koi-ah a tuu om hiam? I sa ding om hiam ci. Lunghimawh ken, Topa in hong sik ding hi ci hi. Amah le amah hong kisik ding hi ci hi. Tuni-ah Pasian in eite gupna i ngah theihna dingin meihal biakpiakna amah le amah hong kisikin, amah le amah hong kipia tawm hi. Halleluiah. I Pasian, tua i Topa Jesu, amah le amah mi bang hong pia, hong kipia tawm, tua i Topa tawh lungdam i khutte beng dih ni. Praise the Lord, praise the Lord, praise. Tua mah bang ute naute, amah le amah eite gum dinga hong kipia tawm tua Jesu, Pasian tuuno, leitung mawhna puakhia ding pa ci hi Johan in ah. Tuni-ah leitung mawhna puakhia ding pa, Pasian tuuno, amah Pasian, amah le amah hong kipia tawm hi. I Topa tua Pasian tuuno hi. Tua i Topa Jesu hi, ute naute. Tua i Topa tuni-in a tawntung, tu le a tawntung a tawnin tungin minthanna, vangliatna, pahtawina, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Bangbang a piang zongin, leitung vantung, vut le vai suak zongin, i Topa a tawntung a tawnin nungta, a kikhel ngei lo hi. Hebrew sungah bang ci, ni khat ni ciangin van le lei na bawlsa na khempeuh kisia ding a, nang na le na kikhel ngei kei hi ci. Lametna kip nei a, ngun le kham leitungah i muan i suan penpente, ngun le khamte hi taleh, inn le lo, neih le lam khempeuh kisia ding hi. A Jesu na neih leh kisia ngei lo ding hi teh. Halleluiah. Eite Topa, gumpa dingah hong kipia tawm tua i Topa Pasian Jesu hi. Amah mah, amah le amah hong kipia tawm Pasian tuuno lah hi. Tua i Topa hi, i Topa hi. Tua i Topa a tawntungin phatin pahtawi-in lungdam ko-in a itna kipkho tuni-in ah pahtawi ding hi hang. Praise the Lord. Peter lian 2 neu 28-na bang ci, ama hehpihna sungah khangto ding, khangto un ci hi. Peter nihna lian 28-na, hehpihna thupha ahi zongin, i Topa le Honpa Jesu Khazih theihna ahi zongin na khangto un. Tua Topa tungah tua kipanin a tawntungin minthanna om ta hen. Amen ci hi. Halleluiah. Tua i Topa, Honpa Khazih, i Pasian, ama hehpihna theihtelna sungah na khangto un ci. Tuni-ah eite ama sungah a khangto dingte i hih manin, tuni-in ah tua i Topa a tawntungin minthanna, vangliatna, pahtawi kha tang tawntung ta hen. Ama khekhap a zui dingte, ama singlamteh a pua tinten dingte, mimal kim khat ciat in ama khekhap zui-in a singlamteh pua kinken in khat veivei ciang gimin haksa mah leh, lingin hong sun mah leh, hawl loin, tawlnga loin amah nungzui ni ci-in tuni-in ah hih zah tawh hanthawn le tha hong pia. Topa'n, i biak tua i Topa, eite a gumkhia dia hong kipia tawm tua i Topa Jesu in minthanna, vangliatna, pahtawi, ukzawhna khempeuh tu le tawntung tang tawntung ta hen.